Quattro, tre, sette, zero Pronto? La più bella sei tu Chi parla? Il tuo nome è Lili Sì, sono Lili Spettinata così Come dici scusa? Tu mi piaci di più Ma chi è che parla? Sei tu Gianni? Oh no No, e allora chi sei? Giuseppe? Non cambiare anche tu Nemmeno Giuseppe ora chiede Antonio! Non tagliarti i capelli Ma che cosa dici scusa? Non truccarti di più Tesoro, guarda, non ho capito nemmeno una parola Ti dispiace di ripetere per favore perché sono... Ah, si è guastato il telefono, sono più bello Pronto? Signorina, pronto? Hai deciso così Io non ho deciso ancora niente Di vestirti di rosso Ma io mi vesto come mi pare Di chiamarti Gigi Ah, che è che ti ho raccontato questa sciocchezza? Vivi così Come sarebbe a dire? Tra boutique e caffè Caffè, figurati, fa diventare così nervosi Mangi rosbi Beh, lo odio Bevi solo frappè Ma naturalmente Ma perché? Perché mi piaci Oh no Figurati se una volta tu mi dici di sì Resta sempre così Ma caro, sono in pigiama Col musetto pulito Ah, mi conosci bene Col tuo nome Vivi Meno male, non più Gigi La più bella sei tu Oh, grazie caro Spettinata così Oh ma che simpatico di uno Buonanotte Vivi Buonanotte amore Ci telefoniamo domani, eh? Mua, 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 pa Quattro Sette Due E tre Pronto? Il più bello sei tu Come dice, signorina? Il mio nome è Lili Ha detto che si chiama Lili Spettinato così Oddio, spettinato proprio Tu mi piaci di più Signorina, ci siamo conosciuti forse a Parigi? Oh no Beh, allora Frosinone Non cambiare anche tu Ma non cambio, cerco di ricordarmi Non tagliarti i capelli Un momentino, un momentino che le passo il mio fratellino Siculo Ma tu Palli da luna perché cupalla Hai deciso così Si, proprio ieri fu che decise di non fumare più Di vestirti di rosso Non cominciamo con la politica, eh? Di chiamarti Gigi No, Salvatore, sogno, adesso chiamo Gigi a te vuole Vivi così Non so, vivi, so Gigi e ci dica, ci dica, però La boutique e caffè Ma già si è sparsa la voce, però Mangi rosso Oddio, pure il bucatino e la matriciana, però Bevi solo frotte E ma ce l'hai, la bicicletta Ma perché? E fatti la pedalata Oh no Ma insomma, si può sapere con chi vuole ballare Resta sempre così No, brigadiere voglio essere promosso Col musetto pulito I paffi, mi faccio crescere Il mio nome è Lili Sembra quella di prima, eh? Il più bello sei Si, sono il più bello Dica, dica Spettinato così A faccia tosta Parlava come Dica, dica, dica Vivi parla Lili Ma che facciamo? Ricominciamo da capo? Buonanotte Lili Lili